Hola Aries, este es tu horóscopo, tu pronóstico para el mes de marzo de 2022. Horóscopo, pronóstico para las personas del signo Aries en el 2022. Entonces, pronóstico horóscopo para Aries en el mes de marzo de 2022. Tengo que hacer más lugar acá. Bien, primera lectura para Aries. Aries va a estar contemplando la posibilidad de hacer una inversión o, o de hacer otro trabajo o de hacer otra actividad. ¿Eh? Quiere dejar atrás cierta, cierto malestar en cuanto a lo económico, en cuanto a lo laboral. Y es muy probable... ¿eh? que haga algo, incluso que haga algo diferente, que trabaje en algo diferente, incluso que trabaje en algo desde su hogar y parece ser que como que le puede ir bastante, bastante bien. ¿Mm? De vuelta, siguiendo siguiendo con el tema económico, nos habla de éxito de comunicación. Puede que. Bueno, sí, mira, dos de copa invertido. Puede que Aries, desde. Trabajando incluso desde, desde su hogar le vaya bien es más como que le vaya bastante bien y a Aries esto le despierta cierto cierto miedo como diciendo uy ahora qué hago ¿Mm? bien eso en un aspecto eh, es como que fíjate en la carta de los lirios uno de los significados es la paciencia como que no se quiere apurar quizás a tomar algún tipo de decisión. Bien, esa es una lectura. Otra lectura, algunos Aries pueden estar recibiendo la comunicación. De una mujer de acuario. ¿Mm? Pero hay cierto tema económico también. ¿Mm? El juicio urano acá está. Eh, como que tiene miedo. Y después desde el punto de vista... Desde el punto de vista amoroso. En especial para los hombres Aries, puede haber dos mujeres, una de Tauro, Virgo o Capricornio, la comunicación de Tauro, Virgo o Capricornio, y otra de Géminis Libra o Acuario. Está mejor aspectada la de Tauro, Virgo o Capricornio. ¿Mm? Aries, hay una mujer en primera instancia de cáncer, escorpio, piscis, que te trae bastante problemas. C, ¿Mm? los estancamientos. ¿Puede ser también de eh, Géminis Libra o Acuario? Sí, ¿Mm? sí. Pero bueno, Aries, ya seas hombre o mujer. <coughs> hay una mujer que te trae problemas, ¿eh? O es de... es más, si es de cáncer, escorpio o piscis, es más loca todavía. Eh, si es de Géminis Libra o Acuario, es más, más que nada manipuladora. Géminis, ¿Esta mujer de Géminis Libra o Acuario puede estar... se puede vincular con vos a nivel laboral? Sí. Eh, esta de cáncer, escorpio, piscis, no tanto a nivel laboral si hay algún tipo de intercambio de dinero. Bien. Aries, en marzo, estamos hablando de marzo, ¿eh? por ahí digo otro mes, porque me confundo, pero no, es marzo, Aries. Hay algún tipo de... A raíz de, un, de algún tipo de problema, podés estar abandonando, Aries, una fantasía que tenías. Tú tenías, o vos tenías, bueno, se me pega el tú o el vos. Eh, Acá en Argentina hablamos con diciendo vos, no tú. Vos tenías, Aries, un, algún tipo de fantasía y que la vas a abandonar a raíz de un problema. Eh, sí. Fíjate el objetivo, el autocontrol. Se te presenta una situación y tenés que abandonar algo que habías eh, soñado. ¿Mm? Aries, tenés un conflicto, puede ser una persona de Sagitario, puede ser una persona, algún tipo de conflicto de corte económico. Y algunos Aries, ya seas hombre o mujer, vas a recurrir a la justicia. Aparte de distanciarte de esta persona, eh, vas a recurrir a la justicia. O pensar, mejor dicho, pensar recurrir a la justicia a raíz de este conflicto. ¿Mm? Sagitario está muy mal aspectado acá. Bien. Y acá mezclando, mezclando con el, eh, la torre, esta torre es de él de Normand. pero la torre en en Rider representa a Marte, regente de Aries, y fíjate la Luna, Neptuno, el colgado mmm, representa a Pisces. Acá, Aries, seas hombre o mujer, tenés un problema con Pisces. Una persona muy fantasiosa que se enoja. Vos, Aries, no querés conflicto con esta persona y puede que te distancies de esta persona. ¿Mm? Bueno, los conflictos. ¿Mm? Bien. Sí, eh, fíjate, negocios, mujer loca, conflicto. Aparece como que vas a discutir, vas a renegar bastante con una persona por temas económicos. También algunos, eh, algunas personas del signo Aries van a estar celosas. ¿Mm? Corazón roto, celos van a estar celosas, eh, pero no tanto, no es que van a sentir celos con, en relación a un amor, sino en el ámbito laboral, en el ámbito laboral. Van a tener ciertos celos, eh, van a pensar ciertas tonterías en el ámbito laboral, algo que los desespera. ¿Mm? Bien, bueno, fíjate, el ámbito laboral, la desesperación, el pensar. ¿Mm? Se vuelve a repetir la idea. Paciencia, sí. ¿Qué te recomienda el tarot en, en marzo? Que tengas paciencia ante los problemas. ¿eh? Que eso es lo mejor. Tengas paciencia ante los problemas y que seas bastante sólido en cuanto a tu comunicación. Que no. Que, tu, que cierta desesperación o ciertas ideas tontas no, eh, no hagan que te comuniques de de manera errónea, ser sólido en tu comunicación. De vuelta, vas a estar, o recibís una comunicación, o vos comunicás que abandonás un sueño, por una cuestión económica. ¿Mm? O por tener tranquilidad económica, abandonas un sueño. Un sueño, algo que tenías proyectado. En, en marzo, Aries, tu principal fantasía, tu principal sueño. Es más, que te quita el sueño y, te, y que te genera mal humor y pensamiento nublado es lo económico. ¿Eh? Es la cuestión económica. Vas a estar muy, pero muy pendiente de la cuestión económica. Eso te genera un poco de mal humor. ¿Mm? No... Y para colmo, es como que no te sentís demasiado lúcido para alcanzar tus objetivos, te sentís un tanto atado, ¿eh? te sentís un tanto atado para lograr los negocios que tú, que tú o que vos querés lograr. ¿Mm? De ahí el fondo de mazo, el tema de los malos entendidos y de las ambiciones exageradas, ¿eh? Eh, de los disparates. Bien. Bueno. Aries, hay un poco de todo. Sí. Bien, eso es todo. Por consultas personales, envíame un correo a muy simple tarot, arroba, gmail .com. Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo.